Turi mu isi igezweho, turi mu isi y'ikoranabuhanga, turi mu isi aho nta witaye kuri mugenzi we, buri wese ari busy cyangwa arahuze, nta kindi kimuhugije, ahugijwe no gushaka agatubutse, ahugijwe no gushaka akabuze, ndavuga amafaranga. Turi mu isi aho buri wese ashobora kureba mugenzi we akagira ngo yarasaze. Turi mu isi aho buri muntu afite ubushobozi bwo gushirika ubwoba agakora icyo akunze kandi cyabona cyamuviramo inyungu. Aho uzabona ku mihanda hari abirukanka, ubone ku muhanda hari abarira ntacyo babaye ugire ngo basaze, nyamara ari uburyo bwo gukorera amafaranga. Ariko nanone ni isi igaruka mu gukorera amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga, aho uzasanga bamwe bakubwira yuko bari gukora online money, abandi bakubwire yuko bari gukina filime bazanyuza ku ma YouTube channel yawo cyane indi miyoboro iyo ari yo yose yacuruza filime mu buryo bw'ikoranabuhanga. Abandi bazakubwira ko bari gukora ibiganiro bizarebwa n'abantu magana n'amagana, abo bazi n'abo batazi. Ibi koko si ibinyoma, niko biri. Ariko se kubera iki kuri uyu munsi aribwo bisakaye? Ariko se weho utekereza yuko ari bande byahiriye? Hari abantu benshi byahiriwe n'iri koranabuhanga bibafasha gukorera amafaranga mu buryo butubutse, mu buryo bugezweho, ndetse rikabafasha kuba batera imbere. Aba byabahiriye kera, ariko kubera iki wewe wasigaye inyuma? Ni ukubera iki weho na n'ubu utaramenya ubwo buryo? Hari abakire benshi nka Mark Zuckerberg wa Facebook na WhatsApp ndetse na Instagram mwamenyereye, Elon Musk wa Twitter cyangwa X kuri uyu munsi. Abo ni abantu ngwayemo ingero, ni bamwe mu bakize bagwira agatubutse kubera ikoranabuhanga. Abo ni bamwe mu byahiriye, ariko uyu munsi sibo ngira ngo tugarukeho. Reka ngaruke by'umwihariko kuri wowe ukoresha urubuga rwa YouTube. Ese wowe ubona yuko urukoresha ureba gusa, urasohora niwinjiza? Byumve neza, utanga amafaranga n'umuyoboro w'itumanaho runaka kugira ngo wowe ubashe kubona ibyagufasha kugira ngo ujye kuri YouTube urebe video, uscrolling, umanuke urebe akantu ku kandi ibyo ukunze. Usohora amafaranga ntango winjiza. Icyo nacyo sicyo, ariko hari benshi bamaze gukoresha uyu muyoboro wa YouTube, benshi bamaze kuwukoresha bo binjiza agatubutse. Abo ni benshi cyane, ariko igitangaje nuko abo bahereye kera wewe utaranabimenya. Hari abatangiye YouTube itangira, ariko weho na n'uyu munsi nturabasha gutekereza yuko wakihangira umurimo gutyo. Niyo mpamvu uyu munsi ngira ngo dutinde kuri umwe mu bo byahiriye, akaba ari we wa mbere uyoboye abandi bose bakoresha YouTube mu buryo bwo kwinjiza. Ndagira ngo uyu munsi tumuganiro turebe we yatangiye ryari, yabigenje ate kugira ngo azamuke uyu munsi abe ari uyoboye abandi. Ese akurikiranwa n'abantu bangahe? Ngwaye ikaze mu isi y'ubucukumbuzi, ngwaye ikaze mu muryango mugari Iwacu Topic. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, ibuka ukande subscribe, ukande kukazogera kugira tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Ndongeye nguhaye ikaze ku muyoboro mugari w'ibyegeranyo n'amakuru agezweho hano iwacu mu Rwanda. Igihe tugiye kubana muri iki kiganiro nk'abandi fixe. Numwe mu bahiriwe no gukoresha urubuga rwa YouTube agamije kurubyaza amafaranga, numwe mu baruronyeho agatubutse. Niwe wa mbere kugeza kuri uyu munsi winjizaho menshi, niwe wa mbere ukurikiranwa n'abarenga miliyoni 400, niwe wa mbere uyoboye uru rutonde. Yitwa James Stephen Jimmy Donaldson, akaba yaravutse ku itariki ya 7 Gicurasi mu 1994. Niba wabyumvise neza ukaba uzi imibare, ufite ubwonko bwihuse, ubwo afite imyaka itarenze 27. Akaba azwi cyane ku izina rya Mr Beast. Ni umunyamerika ukora amashusho kuri YouTube, ni umunyamuryango w'itangazamakuru ndetse ni n'umucuruzi ukomeye cyane. Amwe mu mashusho azwiho gukora ni amashusho arimo amarushanwa akomeye cyane yerekana ibikorwa by'impuhwe n'ubugiraneza byitwa philanthropy, kandi akaba afite uburyo bwihuse bwo kuyategura n'ubuziranenge buri hejuru cyane mu kuyatunganya. Ku itariki 2 Kanama umwaka wa 2025, Mr Beast niwe wari ufite umuyoboro wa YouTube ufite abantu bamukurikira benshi ku isi, abarenga miliyoni 419. Kuri uyu munsi nureba afite abangana na miliyoni 423 kuri uyu munsi nkizaho kino kiganiro. Uwa mbere ku isi mu gukurikiranwa kuri YouTube ni Mr Beast nakubwiye. Uwa gatatu mu bantu bakurikirwa cyane ku rubuga rwa TikTok, akaba afite abarenga miliyoni 119. James Stephen Jimmy Donaldson, uzwi nka Mr Beast, yavukiye i Wichita muri leta ya Kansas mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yakuriye i Greenville muri North Carolina, naho ni mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yatangiye gushyira amashusho ye kuri YouTube mu 2012 akoresheje izina rya Mr Beast 2006.
byumve neza yakoresheje izina rya Mr Beast 6000, ubwo ni Mr Beast 6000. Amashusho ya mbere yakoze harimo iyitwa Let's Play, aho yari gukina umukino kuri mudasobwa cyangwa byumve neza kuri computer, niba ushaka kubisobanukirwa twifashishije ya mazina y'amatirano mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda. Amwe mu mashusho ya mbere yakoze kandi harimo amashusho agereranya uko abandi ba YouTubers baba bafite ubutunzi. Kandi Mr Beast yamamaye cyane mu 2017 ubwo yashyiraga hanze video ari kubara kugeza ku bihumbi 100, iyo yise Counting to 100,000. Iyi video ikaba yararebwe n'abantu ibihumbi byinshi cyane mu minsi mike. Nyuma yuko urubuga rwe rwa YouTube rutangiye kwamamara, yajyanye n'inshuti ze zo mu bwana gukorana nawe. Yatangije andi mashene ya YouTube nka Beast Reacts, atangiza andi mashene nka Mr Beast Gaming, Mr Beast 2, Beast Philanthropy yakoraga ibijyanye n'ibikorwa by'ubugiraneza. Ikizakubwira yuko umuntu yakoze neza nuko umuntu azashimwa. Ego ntango ukoze neza wese ashimwa cyangwa ngashimwe na bose, ariko mu bitubwira yuko umuntu yakoze neza turebesheje amaso yacu nuko umuntu yashimwe kandi agashimwa ku rwego rwo hejuru. Niyo mpamvu Mr Beast wakomeje kwizika kuri YouTube nawe nacika intege. Mr Beast wakomeje gukora bishoboka, yaje gutsindira ibihembo bye bitandukanye, aho yatsindiye igihembo cya Creator of the Year ku nshuro ye ya kane yikurikiranya mu 2020, 2021, 2022 ndetse na 2023 ubwo yari muri Streamy Awards. Yegukanye kandi Favorite Male Creator muri Nickelodeon Kids Choice Awards mu 2022 kugeza mu 2025. Kandi Time Magazine yamushyize mu bantu 100 bafite ingaruka nyinshi ku isi mu 2023 no mu bantu 100 bakomeye mu ikoranabuhanga mu 2025. Forbes kandi yamushyize ku mwanya wa mbere wabinjije amafaranga menshi kuri YouTube mu 2024. Mu 2025 umutungo we wari ugeze kuri miliyari ingana na miliyari 1 y'amadolari. Ndabizi wowe unkurikiye wisuvuga uti uyu Mr Beast utangaje, Mr Beast ugutunguye cyane niba utari umuzi, cyangwa niba nawe wari umuzi akaba yaragutunguye ukimumenya, ese ubundi yinjiza angana iki nyuma yo kuba atwara ibyo bihembo byose bingana gutyo, nyuma yo kuba ari we muntu wa mbere ukurikiranwa n'abantu benshi abarenga 420 ku rubuga rwa YouTube, ese ubundi yinjiza angahe? Nicyo kibazo yise ugira niba wari umuzi cyangwa se utari unamuzi akaba ari bwo umumenye uhise utekereza ngo yinjiza angahe. Reka tudaciye ku ruhande nabyo tubirebeho. Gusa umushahara we ni umushahara twavuga yuko udahamye, cyane cyane yuko kuri YouTube inangare ahantu uvuga ngo winjije amafaranga angana gutya buri kwezi ahoraho, niyo amafaranga ahindagurika. Reka ture kuri Mr Beast ku ruhande rwe bimeze bite. Mr Beast nakubwiye yuko afite konti zitandukanye za YouTube zimwinjiza amafaranga kandi atari make. Rero tugiye kureba urubuga rwe rukuru rwinjiza bingana iki. Hari aho bivugwa yuko amafaranga urubuga rwe rwinjiza nibura ari miliyoni 3 z'amadolari buri kwezi ava mu mashusho ye arushyiraho. Kandi ahandi bavuga yuko bikurikije ubushakashatsi bagenda babona CPM ye cyangwa igipimo cy'amafaranga abakura ku bantu 1000 barebye amashusho ye ari hafi y'amadolari 20. Ibi gatuma yakinjiza amafaranga ari hejuru ya miliyoni 2 z'amadolari avuye mu mashusho ye buri kwezi. Nkuko bigenda ku bandi bantu bose bafatishije kandi bamamaye ku rubuga rwa YouTube, Mr Beast amakompanyi menshi amwishyura amafaranga menshi kugira ngo amenyekanishe ibicuruzwa byabo ku rukuta rwe rwa YouTube. Hari naho bavuga yuko buri rimwe asohora ijambo ry'ikimenyetso runaka yinjiza hagati ya miliyoni 2,500 na miliyoni 3 z'amadolari. Ngo nigiye asohoye muri video ye ikimenyetso runaka cy'amashusho runaka yo kwamamaza. Reka noneho unyemerere dukomeze turebere hamwe uyu Mr Beast waje kwamamara akaba ikirangire, uyu Mr Beast winjiza agatubutse kuri urwo rwego, ndetse uyu Mr Beast ufite abamukurikira benshi akaba ari nawe wa mbere ku rubuga rwa YouTube hano ku isi. Ni gute yaje kwisanga n'uyu mwuga? Donaldson cyangwa se Mr Beast yatangiye gushyira hanze amashusho ye ya mbere kuri YouTube muri Gashyantare cyangwa ukwezi kwa 2012. Icyo gihe yari afite imyaka 13 y'amavuko gusa kandi yakoresheje izina rya Mr Beast mu 2006. Ni Mr Beast 6000. Wakibaza ngo ni ibiki byari bigize amashusho y'uyu Mr Beast? Nakubwiye yuko amashusho ya mbere yarekuye ari yise Let's Play, aho yari ari gukina imikino nka Minecraft na Call of Duty Black Ops 2. Hari arimo gusesengura ubutunzi bw'abandi ba YouTubers. Aba YouTubers niba utabisobanukiwe ni abantu bakoresha urubuga rwa YouTube, by'umwihariko abarukoresha bagamije kugira ngo nabo barukureho inyungu. Hari arimo gutanga inama ku bantu bashaka gutangira YouTube.
harimo gusesengura amakimbirane cyangwa impaka zibera kuri YouTube, izitwa YouTube drama. Ikindi kandi wamenya nuko MrBeast ni gake cyane yagaragaraga muri ayo mashusho ye. Izina rye ritangira kumenyekana yari mu mwaka w'ibihumbi 2015 2016 hagati aho ngaho, nibwo yamamaye cyane binyuze ku rukurikirane rw'amashusho yise Worst Intros on YouTube, aho yakinaga ku buryo butangaje abandi batangiza video zabo. Mu bihumbi 2016 yari amaze kugira abasubscribers cyangwa abamukurikira bangana n'ibihumbi 30. Ndagira ngo mwibutse yuko yari yaratangiye mu bihumbi 2012, bivuze ngo yagize ibihumbi 30 mu gihe kingana n'imyaka 5. MrBeast yaje kureka ishuri aho yahagaritse kaminuza mu mpera za 2016 kugira ngo akomeze kwita ku mwuga we wo gukoresha YouTube mu buryo bwo kugira ngo uzamubyarire inyungu. Ibi ngibi ntibyigeze bishimisha nyina habe na gato, ubwo yamutegekaga kuva mu rugo aramuga ati niba wanze kwiga nanjye umvira iwanjye. Nibwo MrBeast yahamagaye inshuti ze enye zo mu bwana kugira ngo bafatanye gukora amashusho. Ahamagara uwitwa Ava Chris Tyson, ahamagara Chandler Harlow, ahamagara Garrett Ronalds ndetse na Jack Franklin. Kandi Jack Franklin yaje gusohoka mu itsinda mu mwaka wa 2020. Ari Jacobs wahoze ari umukameramani cyangwa ari we wafataga amashusho y'uyu MrBeast yaje gusimbura Jack Franklin mu 2020 nk'umwe mu bagaragara cyane mu mashusho ya MrBeast. Mu kwezi kwa mbere umwaka wa 2017 nibwo MrBeast yashyize video ye ndende cyane hanze, ubwo yabaraga kugeza ku bihumbi 100. Yumve neza, yabaraga kuva kuri 1 kugeza ku bihumbi 100. Iyi video niyo video ya mbere yamamaje izina rye cyane ku rwego mpuzamahanga. Uko kubara yari yakoze byamufashe amasaha 48 ari gufata iyo video, ariko kugira ngo ayishyire hanze yarihutishije ashyiramo icyo bita speed up. Kandi amashusho mwamubona yihuta cyane kugira ngo byibuza ayo mashusho amutware amasaha atarenze 28. Ngira ngo urumva yuko ari video ndende, imwe muri video ndende zabayeho ku rubuga rwa YouTube hano ku isi yafatiweho. Ibindi bikorwa yakoze bikaba byaratumye yamamara muri icyo gihe harimo kugerageza kumena ikirahure akoresheje megafone 100. Harimo video yo kureba amarangi yumuka mu isaha yose. Ngira ngo urumva yuko zari video ndende zimusaba gutegereza yagiye ashyiraho. Harimo kandi kugerageza kumara amasaha 28 mu mazi. Ibi ntibyigeze bimukundira kubera ibibazo by'ubuzima. Harimo kandi kugerageza kuzungurukisha fidget spinner umunsi wose, nabyo byaranze. Kugeza mu 2018 MrBeast yari amaze gutanga amafaranga arenga miliyoni 1 y'amadolari abinyujije mu bikorwa bye, bituma yitwa umugiraneza ukomeye kuri YouTube. Mu kwezi kwa gatatu 2019 yateguye amarushanwa yo mu buzima busanzwe asa n'aya Battle Royale i Los Angeles. Aya mashusho yari afite igihembo cy'amadolari 200,000 afatanyije n'uruganda rwa Apex Legends. Iyi Apex Legends nibo batanze amafaranga yo gutera inkunga iki gikorwa. MrBeast ku itariki ya 23 Ugushyingo 2019 yaje gushinjwa gukoresha amafaranga mimbano muri video ye yise I opened a free bank. Yaje gusobanura ko amafaranga yari yayakoreye mu buryo butica abantu umutima, ahubwo avuga yuko abo bantu nyuma yaje kubahereza sheke nyazo z'ukuri. Mu 2020 mu kwezi kwa 4 cyangwa muri Mata yakoze amarushanwa yo gukina rock paper scissors ahuza abantu 32 bazwi ku mbuga nkoranyambaga. Igihembo cyari 250 y'amadolari. Niyo video ya YouTube yabaye live yarebwe cyane icyo gihe, ikaba yararebwe n'abantu 632 icyarimwe. Uwatsinze ni Nedshot, umukinnyi wa esports. Mu kwezi kwa 2020 yakoresheje amarushanwa yo kwibaza no gusubiza hagati y'abantu 24 ndetse nabo bazwi ibyamamare. Igihembo cyari amafaranga 300 y'amadolari. Abatsize ni Kari ndetse na Dixie D'Amelio, ariko byateje impaka bivugwa yuko yaba yarabibi. MrBeast mbere yuko nsoza iki kiganiro icyo wamumenyaho nuko ari umwe mu ba YouTubers bazwiho kwinjiza amafaranga menshi, ariko nanone igitangaje kuri we nuko we ubwe yivugira yuko amafaranga yakira amenshi muri yo yongera ayashora mu gutunganya amashusho mu bugwaneza, byose ari byo guteza imbere YouTube channel ye cyangwa umuyoboro we wa YouTube. Ndagushimiye weho waneze amatwi, ndagushimiye weho twabanye muri kino kiganiro. Ndagira ngo mbwire ngo wibuke gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri no muyoboro. Ibuka kandi gukanda kukazogera kujya tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Ibuka gukanda like, ibuka gukanda share usangize iki kiganiro n'inshuti zawe. Kandi ibuka gutanga igitekerezo cyawe ubinyujije muri comment section. Twabanye muri iki kiganiro ndi Fig.